Бёлюм. Сёзлени кёчюрюу. Салам, сабийле! Бюгюн сизни бла сёзлени бёлюмлеге бёлюрге эмда кёчюрюрге юйреннекбиз, переносить этерге, то есть. Тилде узунуракъ, къысхаракъ сёзле да бардыла. Бу юч къауум сёзге бир къарагъыз. Ненчашар бёлюм барды былада? Бир баш, кёз, кюн. Терек, кертме, заман, чалкъычы, китапла, мамурач. Биринчи къауум сёзде бир бёлюм барды, экинчи къауум сёзде эки бёлюм, ючюнчюде юч бёлюмю болгъан сёзле эдиле. Сёзде ненча бёлюм болады, сабийле? Биз сизни бла джылны аллындан бери айтып тура эдик. Сёзде ненча ачыкъ таууш бар эсе, анча бёлюм болады. Энди ма бу сёзлеге келигиз, бёлюмчюклери тас болгъанды, бёлюмчюкле бир къурайыкъ. Биз не кёребиз суратда? Та, таракъ, чолпу, шекер. Тилде узунуракъ, къысхаракъ сёзле болалла. Сёз узун болса, аны джазгъан заманда бир тизгиннге сыйынмай къалыргъа болады ол. Къысха сёзню тынч болгъанлыкъгъа джазаргъа, узун сёз уа сыйынмай къалыргъа болады. Ол заманда сёзню бёлюмлеге юлешип, то есть поделить на слоги, сыйынмагъанын экинчи тизгиннге кёчюрюп, алай джазабыз. Джазгъан заманда да сёзню бошалмагъанын ангылатыр ючюннге сызчыкъ салабыз, или дефис дейдиле. Сызчыкъ бла алай бёлебиз сёзлени. Биз сизни бла сёзлени сагъатлай къалай бёлюмле бла кёчюрюрге керек болгъанын айтайыкъ. Сёзле бёлюмле бла кёчюрюледи. Сёзле бёлюм болмай, башха тюрлю кёчюрюрге джарамайды. То есть делим, переносим только по слогам, да? Ма бу сёзлеге къарагъыз энди. Къарнаш, гардошну, салгъанбыз. Ма бу бёлюмледиле. Къарнаш, гардошну, салгъанбыз деп алай кёчюрюрге джарамайды. Биринчи къауум сёзле тюз кёчюрюлюп туралла. Экинчи къауум а, второй столбик, сёзлени терс кёчюрюлюп турадыла. Андан сора джангыз бир харифни кёчюрюрге неда кесин джангыз тизгинде къояргъа болмайды. Билесиз да, айтхан заманда, бёлген заманда, джангыз бир харифни бёлгенликге, кёчюрген заманда уа джангыз бир харифни кесин джангыз къоюп, неда кёчюрюрге джарамайды. Эшик, ата, улакъ деген сёзлени ма былай кёчюрюрге джарамайды. Была бёлюмлеге тюз бёлюнюп турадыла. Кёчюрген заманда уа былай терсди. Быланы, бу сёзлени кёчюрюрге джарамайды. Эшик, ата, улакъ деген сёзле кёчюрюлмейдиле. Быланы бир тизгинде сыйындырыргъа кюреширге керекди. Джангыз харифни кёчюрюрге неда къояргъа болмайды. И бла къысха у, къысха и бла къысха у харифле бёлюмден айырылып, джангы тизгиннге кёчюрюлмейдиле. Ма былайда сизге юлгюле. Бузоучукъ, байракъ, тайчыкъ. Къайсы бёлюм бла келе эселе, аны бла бирге ол тизгинде къаладыла. Башха бёлюм ол харифледен башлана эсе, ол заманда кёчген этеди. Сёзню арасында эки тунакы хариф бир джерде келселе, ма былай кёчюребиз. Гокка, акка, белляу. Экисин бёлюп, ма алай кёчюребиз. Энди бу дерсде не билген эсегиз да, бир къарайыкъ. Бир алмагъа сёзлени бёлюмлеге бёлюп салыгъыз, бирине да кёчюрюрча бёлюп салыгъыз. Къызыл алмагъа кёчюрюрча, сары алмагъа бёлюмлеге бёлюп, тюз бёлюмлеге бёлюп кёчюрмегенлей. Кертме, эгечим, орундукъ, эрик, ариу деген сёзле. Кёрейим сагъатлай быланы къалай бёлюмлеге бёллюгюгюзню. Къарайсыз, сагъыш этесиз. Артдан сора мен къалай бёлген эсем, анга къарайсыз да, кесигизни халатларыгъызны, ошибкаларыгъызны тюзетесиз, джангылычларыгъызны. Бир къарагъыз энди. Къызыл алмагъа не этейик? Кёчюрюрча. Кёчюрюрча бёлейик да. Ма къарагъыз, ке-ртме деб кёчюрюрге болад, керт-ме деб кёчюрюрге джарайды. Эгечим, орун-дукъ, эрик, ариу деген сёзлени кёчюрюрге джарамайды. Керт-ме, э-ге-чим, о-рун-дукъ, э-рик, а-риу. Бёлюмлеге бёлген заманда уа тюз биз дерсде бёлгенча алай бёлебиз. Быланы кесигиз да эталгъан болурсуз. Паузагъа салыб, кесигизни проверить этиб кёрюгюз, эталдыгъызмы, эталмадыгъызмы. Энди китаб, тетрадьларыгъызны ачасыз, тефтерлеригизни, джазасыз, 7 апрель, класс иш дейсиз. Сора ма бу мен джазгъан сёзлени, харифлени тизгинни аягъына дери, до конца строчки джазасыз. Сора китабларыгъызны ачасыз да, 113-чю бетде, на 113-й странице, 21-чи ишни толтурасыз. 21-е упражнение выполняете. Тетрадьларыгъызда ариучукъ джазыгъыз. Артдан сора тетрадьларыгъызгъа къарагъан этерикме. Сау болугъуз, сабийле. Эсен кёрюшейик. Эндиги дерсге дери.